Contoh paling kecil. Lah, ambo angkek kisah kecil. Ado urang do badiok. Di badiok. Samak, sayah. Nyo kadang-kadang di badiok ko yo. Ko tu iduik amak, ko tu iduik ayah, lah mulai ndak elok. Bagitu amak jo ayah maninggal, lah tambah ndak, bahkan ndak elok di badiok lah. Sahinggo apolah bahaso urang kini yo, ancak lo badunsanak jo urang lain podo jo dunsanak awak. Dokek babantah, jauah, dokek babantah, jauah. Nah, dekat benci, jauah sayang. Di saat awak lah macam itu, dia badiak, berarti hilanglah kenikmatan hidup. Jadi, nan akak a cako do badiak tu. Akak a cako piti kurang, anak a banyak. Nan adiak a cako, anak a kurang, piti banyak. Akak a cako, anak a banyak, piti kurang. Nan adiak a, piti banyak, anak kurang. Akak a ko anak ndak jo banyak bana, dah batujuah nyo. Banyak dah batujuah. Kalau kini anak batujuah dah banyak namo dek urang. Kalau dulu, eteknyo, porang anak mamak, 12, mantap. Hanyo porang anak ko, baduo, baduonyo ko, mati sok ndak ado leh nyo. Namo mati tu ndak ado leh. Kini, tabaliak, porang anak ko, ko batujuah, baanak panjang ajo ko nyo. Atau antu ko kini lah maha biaya sakolah kau, nak handphone etan, etan, nan ganjil leh, urang nan baanak inyo lah nan isau. Jadi nan anak akak a cako tamat lah SMA. Konspirasi tu awak. Bagitu tamat SMA, nak a cako apolah ngato ka amak, "Mak, den nak kuliah den, Mak." Mandanga anaknyo buliah nak kuliah cako, ontok je amak adonyo. Ontok amak doh yo, baso awak pun buya, nak disuruah. Ndak ado panyuruah doh. Nak ditogang, ibo. Ontok je amak, indak buliah den kuliah, Mak. Lai nyo nak kuliah lah. Nyo bapo biaya kuliah tu di? Uang masuak, oh, 5 juta nyo, Mak. Sito nan 5 juta cako ontok je amak. Condo basalimuik kain sawu. Tegang ka bawah, nampak di ateh. Tegang ka ateh, nampak di bawah. Nan joleh mano nan tabukak ka digigik dek nyamuak. Mandanga amak a bunyi, manengok amak a lah tapono jo nan anak cako, ndak lo bisa bacakap, keinginan kuliahnyo manggebu. Apolah yang kato anak cako, "Mak, pinjamlah piti detik dulu, Mak, 5 juta doh. Isuak kuliah den bakojo den sok, Mak, den gonti piti etek doh." Amak cako ontok aje. Salojangnyo ontok, baiyo, iyolah nah. Beko pe amak ko metek. Nyo bilo urang mandaftar doh di bulan isuak nyo, Mak. Tapi kawan lah sabuik deh, alah mulai manceceh bahan pandaftaran. Iyolah nah. Sore, siap-siap jo asar, pailah ka umah adiak cako lah. Adiak kayo, adiak manawo, urang hebat, berpangkat, konglomerat. Ketuk pintu, baco salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalu adiak tu. Bagitu adiak cako kalu, "Apo, Kak?" "Nak porlu den iko ka weh." "Apo tu?" "Lah tapantak puntiang ka ulu, lah takonde sondi ka tunggak, lah ndak tampek mangadu, condo kek kau tia akak madok lah nak." "Apo tu, Kak?" "Anak ko tu nak kuliah, nan tamat SMA tu. Tu ndak no piti dah." Apo nan kato adiak nan kayo cako? "Nyo anak akak dah ndak tau diuntung dah." Abe ndak tau diuntung dah nyo. Lah joleh duit amak, duit ayah, payah, duit 4-4-8, 8-8-16, dapek-dapek tok makan, kok nak makan paja ngokeh, nak buliah dapek boli bori, ka nasi tu mi toge, lado pode, obuik kambie, lado kambie. Lomak dah, Buya, kalau sakakali. Kalau tiok ari? Ha. Kalau tiok ari, ndak je lomak dah. Bapak Ibu jemaah yang berbahagia, sobiang ka anak akak tu. Nah, jan kuliah leh, kok ado manyuruah balaki je lah leh. Tong kuliah payah, jan cako jo mah lah banyak, con tu, sagalo macam. Ontok je akak cako. Nan diarok lain, nan dapek lain. Bangih ndak? Marah ndak? Bagitulah ontok je diok cako. Ah, ado leh kau nan ka disabuik. Ndak leh, Kak. Ah, iyolah, pulang nan lai, ya. Pulang aja leh. Bagitulah pulang, lah salasai masalah, tibo di rumah anak lah arok, awak kan kuliah leh, tibo amak manjalang magorib. Manengok wajah amak tibo cako ontok je anak, ndak ado batanyo dah. Bilo batanyo dek sudah magorib. Mak, jadi etek domo minjam pitinyo, Mak? Apo jawaban amak? Anda belum beruntung. Tok kini ndak ado be dek etek ko lah. Mandanga amak pun itu tadi, ontok je anak tadi lari masuak lah sok kamar leh. Dalam kamar tadi manangihlah sajadi-jadinyo. Apo kan ditangisi? Awak nak kuliah, awak nak contoh di urang, nak sagalo-sagalo macam. Dia baca, dia baca, tapi ujungnya berdoa kepada Allah. Dah, sudah nongonyo nangih cako, masuaklah amak masuk biliak lah, apo kato amak, berdoa ajo lah nak. Sesungguhnya, walaupun kita hidup miskin, amak miskin, ayah miskin, tapi Allah Maha Kaya. Berdoa ajo lah lu nak. Dah. Pagi suok, pailah amak cako basawok, pai ka kodai. Pai balanjo. Apo diboli dek? Boli ikan salai, boli potai, boli sorai, boli bawang perai. Rencana nak buek gulai. Salojong inyo di kodai cako, basulah dah mati bulun di kodai, Kak. Ha, apo kak boli? Kia boli pakake tu di dapua. Apo ko, Cai? Nan Cai balanjo, Kak, nak batanyo dek akak. Apo tu? Ado urang di kampuang ko gak nan omo bakojo, Kak. Kojo apo do, Di? Bakojo-kojo di umah, Kak. Manyuci, masak, manarika. Pokok kojo di umah. Ah, ado mangkayo lah. Alainyo, Di. Mano umah urang tu, Kak? Dayen. Amuah Kak bakojo con itu nyo, lai nyo, Di. Ayolah, Kak. Kok amuah Kak bakojo, esok pagi datanglah. Ditanyo, nyo apo dak amuah Kak kojo con itu? Kalau kini ko, Di, apo kojo? Kan dibuek nan pontiang halal. Nah, iyolah, Kak. Datang suak. Disombuin umah di situ, pagi bisuak datang. Di saat bakojo, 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 bacitolah, Kak. Nyo apo dak amuah Kak bakojo con iko? Sawak anak Dayen nak kuliah. Tu, ndak ado pitih doh di tu, nyo koye jo nak kuliah. Nyo mano nak kuliah, nak akak do, nyo rencana nak kuliah di UIN. Tu apo masalah leh? Ndak nawo pitih pendaftaran doh. Potang leh ngadu ka etek, tapi ndak dapek doh. Kini ndak ongak-ongak anak doh jo ambo doh dek gara-gara ndak bapitih bodoh. Apo jawaban nan cakok? Sinilah nama rezeki. Rezeki doh Allah sudah janjikan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa yang bertakwa kata Allah, Kami keluarkan dari segala kesulitan dan Kami bari razaki nan indak disangko-sangko. Ontah tang di balakang, ontah tang di muko, ontah tang di urang, ontah si awak bakojo, ontah tang di amak, antah tang di mintuo, antah tang gaji awak, antah manjua tanah soko, nan jaleh barang do tibonyo dari mano-mano. Tu makonyo awak, Pak, Bu, jangan jauh dari Allah. Ndak betu doh, Kak. Bapo paralu deh? 5 juta nyo potang di. 5 juta deh yen jo lah mambayia, Kak. Ke piti tu anak akak 5 juta kuliah tu. Ke dari deyen 5 juta lo, Kak, 10 juta. Nah, 5 juta deh inyo jo mbai. Nah, 5 juta lai inyo jo mbai. Ko tuak kuliah, ako nan dari deyen deh. Ndak tangguang godang ati amak cako doh. Saking godang ati amak cako, bilo den bayia ko di, banyak utang, akak jan mamikin bayia utang. Tapi den posan ka akak, sampaikan ka anak do, suruahnyo elok-elok, suruahnyo elok-elok kuliah. Sabab Allah janjikan, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Sesungguhnya Allah akan mengangkat orang-orang beriman dan orang-orang yang berilmu itu beberapa darajat. Suruahnyo kuliah elok, Kak. Ayolah di, mukasih banyak. Tu kuliah so pakai apo dah, Kak? Ah, tu suruah jo nyo mancik umah dokek-dokek sok jo kampus ado di. Ndak pakai Honda doh, ndak kan dapek boli Honda. Oh, ambo Honda, Kak. Tiado Honda dalam gudang. Den bolo sok, pakailah di anak akak kuliah. Ado juo urang selok tu leh. Ado leh. Arok nan di awak, dapek, dapek di urang. Yalah, pulang. Bagitu sampai di umah, dicariton ka anak cako, mandonga bantuan amak cako urang tadi, sonang ati, gembira, ceria. Dipoluak amak lelok, apo kato, "Mak, doakan deyen bisa copek salosai." Kuliah dimulai, dah, alhamdulillah. Murah razoki amak, murah razoki ayah. 3 tahun salosai anak ado kuliah. Tapi jo adiak o tadi, adiak o ndak elok jo inyo leh. Tanyo, "Jadi anak akak kuliah lai?" Ha, kan potang nan sabuik di akak leh. Anak ndak tahu, anak ndak tahu diuntung nak kuliah jo. Calah deh. Kurang laweh tapak tangan, nyiru ka den tampuang. Bagitu anak tadi lah salosai lo S1, lah salosai S2, lah mulainyo lah dapek langsuang bakojo jadi dosen jurusan kimia. Dah. Langsuang dapek jadi asisten dosen, dek kan murah razoki. Kambali ka adiak tadi, adiak tadi di apo ndak amuah minjam akak tadi pitinyo nak pai Mokah. Lah tibo ari kan bangkek ka Mokah, dibueklah walimatul haji. Ah, mambaok makan manjalang haji baso awak, eh. Nan akak cako ndak diundang ade dah. Dongo dari urang jo lah akak cako. Iyo, pai Mokah diok koko. Bunyi kabar iyo. Buek acara nampak dek kami di umah, ndak buo kau dek, ndak nyo ketek acara inyo-inyo ajo nyo. Acara inyo-inyo ajo. Lah sampai ari nan bangkek, ndak je datang ka umah akak doh. Seakan-akan maso ndak basalah, maka seakan-akan tidak ada masalah dengan akak cako. Sampailah bangkek ka Mokah. Bagitu barangkat dengan kagambiraan, ndak datang ka akak. Lalulah motor di muko umah akak ah. Tengok jo lah dek akak di pintu. Dah. Nengok motor lalu, "Mak, lah bangkek etek mak ti lah lalu motor ah. Elok malah nak doa ajo lah etek kalian tu nak salamat." Sampai di Mekah, Mekah ke dari Jeddah ke Madinah, apa yang terjadi di sinilah Allah tunjukkan. Salah apolah kojo lah panari di Madinah tu, batalokuang 24 jam, tapi ndak pernah sampai ke Masjidin Nabawi doh. Alun ayok-ayok urang obang le nyo lah turun. Ndak samo jo jamaah, bangkik aja. Ka mano? Rupanya apa yang terjadi, beko jauah lah tauih. Sehinggo ndak tontu ka mano pai, kodok diontan urang ka hotel, kodok diosong urang, lah pingsan, lah loyoh. Bagitulah ari katujuah di Madinah, diimbaulah lai dek urang pambimbing haji, "Kak, satiok ari akak copek, akak turun ka masojik, tapi ndak pernah nampak akak di masojik, di mano akak?" Apo jawabannyo? "Deyen dek ndak nampak ka masojik, pai mangajo kakak deyen. Kosan satioknyo tu nampaklah wajah akak cako itu, tino kojo dek tauih. Bayangan akak nan ditinggan dek inyo dah, yang tidak dia sapa, yang tidak dia minta maaf, seakan-akan sudah tidak keluarga lagi, itu tino kojo tauih deh. Kalimatnya cuma satu, maafkan deyen, Kak." Sambia bakojo, "Kak, maaf deyen, Kak, Kak, maaf deyen, Kak, Kak." Bakojo. Bayangkanlah 7 ari 7 malam bakojo, tapi ndak dapek nan dikojo tu dah. Kato pambimbing haji, "Kak, nan nyepe moka akak tu?" "Ndak." "Tu apo dek akak kojo je?" Nyo bayangan nyo tauih, nyo apo masalah akak je nyo? Apo masalah akak je nyo sehinggo nyo cenditu-cenditu akak kojonyo? Diceritakanlah dari awal sampai akhir perjalanan tadi. Apolah kato pambimbing haji, "Kini betu ajo lah, Kak. Amuah akak bacito je nyo. Kami telepon, akak minta maaf lah. Kalau cendeko akak ndak ado nilai moka akak dah. Arang abi bosi binaso, pitih labi tapi ndak dapek apo-apo." Lainya. Bai kami nomor akak, lai kami telepon. Ndak ado di deyen nomor ado. Mintang di anak akak di kampuang. Bagitu di-chat ka anak cako, dapeklah nomor, mako dihubungilah dek pambimbing haji cako, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Siapo, Kak?" "Ambo, Kak, pambimbing haji." Tu, kenal akak jo namo si A nyo? "Lai, adiak deyen no mah." "Tontu dek akak biasonyo pai mokanyo?" "Lai." Itu tanyong lai nyo. "Lai." Tak boleh. Adiak akak ko bagian cendeko, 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 Kak. Kalau ndak kan dapek maaf dari akak doh, Kak. Ndak kan dapek oji doh, Kak. Lai amuah akak ambai maafnyo. Amuah akak bacito je nyo nyo. Amuah akak mambarosiang atinyo nyo. Nan kato akak di kampuang lai. Deyen ndak deyen dondam, deyen ndak deyen bonci, deyen ndak deyen bongi, deyen ndak deyen jojok deyen nyo doh. Biarkanlah dia benci kepadaku, tapi aku tidak pernah membencinya. Ayolah, Kak. Dibenglah telepon cako leh. Kalau kini kan pakai PC namo. Oh, BBC tu nyo. Ah, video call. Nampak urang, ah? Dongau? Dongau soroh. Nah, diduiklah video call tadi. Bagitu diduik video call tadi, dikeraskan suaranya, di situlah tadonga dek urang. Kak, doan deyen mati di Mokah. Nah, kato dio. Kato akak cako, urang pai Mokah dio ndak pai mati tu. Urang pai Mokah, pai, kalau ndak akak amuah mamaafkan salah den ka, ndak akak ampuni salah den, mako den malu den pulang, ndak tapo den ka pulang, bisa-bisa den kan gilo di Mokah ko, Kak. Nan kato akak cako, akak ndak dondam kek ko doh. Ajilah dio, sempurnakan ibadah, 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 ibadahmu, supaya dapat haji mabrur. Akak sagadang buek di bola sibu ndak ada benci. Akak sagadang buek di bola sibu ndak ada dendam. Laksanakanlah ibadah haji. Hari kedelapan di Madinah, sebelum pindah ke Mekah, lah dapek maaf dari akak cako, sudah jam 1 malam, Turunlah nyo tang di hotel ka mano lai, pailah ka Masjidin Nabawi. Pai ngapo, Buya? Ditutuiklah, dikojolah deh amalan nan dak pernah dia dapatkan salamo 7 hari. Sehinggo bisa lah dek inyo sahari dah tigo kali pai ka Allah tu berdoa, tapi ndak pernah nyo mandoang di inyo doh. Siapa doa dek iyo? Dia mendoakan akak. Sehingga apo kato urang ka nyo? "Apo kami doa kau berdoa tadi, ndak ada doa untukmu. Mengapa untuk kakakmu?" Apo katonyo? "Dek akak den lambai maaf, dek akak den lambai apuih salah den. Maka aku doakan ia supaya ia lebih mulia daripadaku di tanah suci." Sudah. Kalu dari Raudhah, bangkiklah ka Mekah. Setiap waktu di Mekah, setiap hari di masjid, di masjid, di masjid. Mengapa? Menutupi, tapi dia selalu mendoakan kakak tadi. Lah sudah lah kan pulang lah, ditelepon akak, "Kak, kami lah sudah haji." "Nak apo, Kak? Nak apo akak sobuik, Kak?" "Apo akak, akak ciek, Kak, nionyo." "Apo tu?" "Aku ingin engkau menjadi haji yang kosan halu ati akak, aduh. Dah. Ambo ndak minta apo jo dah, ndak minta etan. Mudah-mudahan engkau aku doakan jadi haji yang mabrur." Selesai. Dibolin juolah kakak tadi seluruh kebutuhan, kepakaian, sagalo macam. Sehinggo dek nak manyonang ati akak cako, tu inyo ndak amuah lai apo juo doh. Kok baju, kok talakuang, kok jilbab, sodo tu, ah. Sodo ateh namo akak. Urang heran lah, apo tu akak ko sodo? Tidak akan terbayar maafnya yang ia berikan kepadaku. Nah, pulang. Begitu sampai di rumah, lotang barang di teras, indak naiak ka ateh umahnyo dulu doh. Ka mano? Bajalanlah sajak di umahnyo sampai ka Makkah. Sahinggo urang manantinyo di umahnyo. Nan inyo ndak apo naiak tu umahnyo, tawi ka Makkah. Bagitu urang pun lah heran pulo. "Di, apo, Mak? Jadi ko lah pulang tang Makkah?" "Yo, yo, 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 tu ha." Ah, bokojai. Sahinggo akak cako pas tibo di lu pintu, adiak cako pun tibo. Tidak ada kata. Tidak ada kalimat. Tidak ada ucapan. Dipoluak akak cako sajadi-jadi deh. Lah sudah dipelondoang deh, dicium sagalo macam, batangisan. Apolah kato akak cako, alah doh. Dah. Engkau sudah haji, engkau sudah capai cita-cita, segala macamnya. Kak, maafkan den, Kak. Maafkan den, Kak. Di Mokah lah Kak jawab patah maaf, tapi den alun puih lah, Kak. Den nak ingin mendengar ucapan dari mulut Kak. Begitu dah ucapan tadi, dijawab dek akaknyo, "Aku telah memaafkanmu lahir dan batin, dunia dan akhirat, tidak ada lagi kesalahanmu untukku. Akak relakan engkau menjadi haji mabrur, mudah-mudahan amal ibadahmu bertambah." Kosan bagitunyo mamoluak akak cako ndak lopeh leh. Akak cako tio mananggan tangan di batolinyo. Kosan bagitu dilopeng adiak cako maninggal. Maninggallah dipoluakkan akak cako. Penyesalan yang terlalu lama, Allah berikan maaf, Allah berikan ampun, maka dia diwafatkan oleh Allah setelah menyelesaikan ibadah haji. Jadi maka tu Bapak Ibu jemaah berbahagia.